Op 11 novimber ferskynt de grutte kanon fan de Fryske skiednis yn 41 tema's. Oant dy tiid alle tongersdeis yn de Ljouwerter Krante en by Omrop Fryslân alfêst ien fan dizze ferhalen oer de Fryske skiednis. Mata Hari. Se wie in Friezinne, mar gedroech har bepaald net as in beskieden famke út de provinsje. Dizze dame út Ljouwert waard in grutte stjer, in wrâldferneamde, geheimsinnige Easterse dûnseres dy't yn de heechste politike, kulturele en militêre kringen ferkearde. Mei mannich hear fan stân dielde sy it bêd. It makke fan har in frou fan de wrâld, in frou mei oansjen. Mar it waard ek har ûndergong. Yn 'e Earste Wrâldoarloch brûkte se har talinten om te spionearen foar sawol de Frânsen as foar de Dútsers. Yn 1917 waard se yn Frankryk ûntmaskere en deasketten. Sa oan 'e ein fan 'e njoggentjinde iuw feroaret der in soad, ek yn Fryslân. De earste fabriken wurde boud. De yndustrialisaasje dy't hûndert jier earder al yn Ingelân úteinset wie, begjint ek by ús troch te brekken. Der wurde spoarwegen oanlein om treinen ride te litten, diken wurde ferhurde sadat it in stik komfortabeler reizgjen wurdt en de stoomskippen dogge har yntree. Se ferfange de skûtsjes en oare sylskippen. Nederlân is no in ienheidssteat dy't regeard wurdt fanút Den Haach. It Westen wurdt hieltyd mear it politike en ekonomyske sintrum fan it lân. Ljouwert ferliest stadichoan syn belangrike posysje. It is no net mear as in provinsjestêd. De wichtige minsken hjirre geane ien foar ien, nee wat sis ik, yn kloften gean se út Ljouwert wei om har te fêstigjen yn it westen en it midden fan it lân. Om ús hinne ûntwikkelt Dútslân him ta in grut en sterk lân. Eastenryk en Hongarije hearre noch byinoar en foarmje dé grutte sintrale macht yn Europa. Yn it easten is it Ruslân dat in belangrike posysje ynnimt. En yn it westen is it Frankryk, mar foaral ek Ingelân is sterk. Ingelân is sels it machtichste lân op ierde. Al dizze lannen geane dan noch reedlik yn frede mei-inoar om, mar sille yn 1914 Europa yn 'e brân sette. Want dan begjint de Earste Wrâldoarloch. Underwilens yn Ljouwert hat Adam Zelle in winkel yn petten en huodden. Boppedat spekulearret hy yn oalje. Hy docht bot syn bêst in man fan oansjen te wurden. Dat lit er bygelyks sjen troch yn 1876 syn dochter net nei har beppe Grytsje te neamen, mar har de namme Margaretha te jaan. Margaretha Zelle liket op har heit. Se dreamt ek fan oansjen, fan kastielen en rykdom. Mar rykdom en gelok komme der net. Har heit giet fallyt. Letter gean har heit en mem útinoar en koart dêrnei stjert har mem. Margaretha ferlit it nearzige Ljouwert en ferhuzet nei it westen. Dêr trout se mei Rudolf MacLeod, in militêr mei wa't se nei Yndonezië ferhuzet. Op nei it avontoer! Mar gelokkich wurdt se net mei har man. Hy is in brút en yn 1902 ferlit se him. Margaretha moat no sels de kost fertsjinje en dan giet se oan de slach as dûnseres. Se is spesjalisearre yn geheimsinnige Easterse dûnsen en se docht it sa goed dat elkenien foar har falt. Se treedt op yn in soad Europeeske haadstêden. Dat docht se ûnder de namme Mata Hari. Dat is Maleis en dat betsjut it each fan de dei. Har Easterse dûnsen, wêryn't se mei har sluiers it publyk wyld makket, binne sensasjoneel. En in soad hege hearen wolle dizze spannende frou wol better kennen leare. Mata Hari genietet fan de oandacht en sa bedarret se by in soad fan dizze manlju yn bêd. As de Earste Wrâldoarloch útbrekt, binne foaral de hege offisieren fan it leger de mannen mei oansjen. Mata Hari bliuwt dûnsjen, foaral yn Berlyn en Parys, de haadstêden fan twa lannen dy't mei-inoar yn oarloch binne. Yn bêd ûntfutselt sy de militêren belangrike steatsgeheimen en spilet dy troch oan de fijân. Dat docht se foar de Dútsers likegoed as foar de Frânsen. Yn 1917 ûntdekke de Frânsen har ferrie en wurdt se feroardiele ta de deastraf. Yn in bosk by Parys wurdt se eksekutearre. Wat Margaretha Zelle no wol en net útspoeke hat, hearre we pas yn it jier 2017. Dan gean de argiven oer Mata Hari iepen, mei dêryn de prosesstikken dy't ta har feroardieling late. Mar har libben wie wol sa spannend dat der no al ferskillende boeken oer har skreaun binne en films oer har makke. En yn Ljouwert, ja, dêr binne se no wol wiis mei dizze wrâldferneamde Friezinne. Earder hiene de Ljouwerters wat muoite mei har reputaasje as manneferslynster. Op de Voorstreek stiet in lyts byldsje fan har. En pas yn 2001 is der foar it earst in Ljouwerter strjitte nei har neamd. Foar de Skouboarch, it Mata Hariplein. Tichter by it poadium en tichter by it applaus dêr't se sa fan hold.